Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. So this week we come to Acts chapter 14 in our series on the book of Acts. 今週は使徒の働きの学びの14章を見ていきます。In the beginning of this chapter, we find Paul and Barnabas in Iconium. この章の始まりの部分でパウロとバルナバがイコニオムにいたことがわかります。There, they followed their usual pattern of going to the synagogue first. 彼らはいつものようにユダヤ人の街道に行きました。They had success. そして彼らは成功を収めていました。But some of the Jewish opponents, they got together with some of the Gentiles and they were unhappy. でもある異邦人と一緒にいたユダヤ人の反対者たちは不満でした。And so they hatched a plot to stone Paul and Barnabas. 彼らはパウロとバルナバを石打ちにしました。So they had to run away to the nearby city of Lystra. そのために彼らはルステラの近くの町に逃げなければなりませんでした。Lystra represents an important first in the book of Acts. ルステラは使徒の働きの書と初めの部分で大切なことを表しています。This is the first time anyone preaches the gospel from zero. それはこの箇所でゼロから福音を聞く人に初めて説教をするからです。You're probably wondering, well, what does he mean by from zero? 皆さんはきっとゼロからというのは何を意味するのかと思ったと思います。So far, the gospel has been spreading among people with some level of familiarity with Judaism. 今までは福音はユダヤ教に馴染みのある人たちの中に広まっていっていました。But now, for the first time, we see what happens when missionaries try to preach the gospel to people who have never heard of the one true God. しかしここの箇所では宣教師たちが真実の神様について一度も聞いたことがない人たちに初めて福音を説教するのを見ます。As we look at the story, I think we can learn a lot about sharing the gospel with our friends and neighbors in Japan. この話を見ていくときに私たちの日本にいる友達や自分の周りの人に福音を分かち合うことについてたくさんのことを学ぶことができると思います。Most Japanese people are like the people of Lystra. 日本のほとんどの人たちはルステラの人たちと同じです。They start from zero. 彼らはゼロからのスタートです。They haven't read the Bible. その人たちは聖書を読んだことがありません。They don't know what God has revealed about himself or what he has promised. その人たちは神様が自分自身について表すことや神様の約束について知りません。So they can't understand how Jesus fulfills the promises of God. そのために、彼らはイエス様が神様の約束をどのように成就したか理解することができないのです。Because of this, sometimes, it's even hard to know where to start. そのためにどこから始めるかさえ知ることが困難です。But let's have a look at what Paul and Barnabas did. ではパウロとバルナバがしたことを見ていきましょう。Look at verses 8 through 10. 8節10節を見ていきます。In Lystra, there sat a man who was lame. He had been that way from birth and had never walked. He listened to Paul as he was speaking. Paul looked directly at him, saw that he had faith to be healed, and called out, "Stand up on your feet!" At that, the man jumped up and began to walk. ルステラでのことであるが、ある足の利かない人が座っていた。彼は生まれつき足の苗えた人で歩いたことがなかった。この人がパウロの話すことに耳を傾けていた。パウロは彼に目を留め、癒される信仰があるのを見て、大声で自分の足でまっすぐに立ちなさいと言った。すると彼は飛び上がって歩き出した。These verses are really interesting. この聖書箇所はとても興味深いところです。They should seem familiar to you. どこかで聞いたことがあるように思います。Do you remember Acts chapter 3? 使徒の働き3章を覚えていますか？ That's where Peter healed the man at the gate of the Jerusalem temple. そこではエルサレムの神殿の門でペテロが男性を助けた箇所です。In both stories, the man who was healed was lame from birth. 両方の話の中で生まれつき足が不自由だった男の人が癒されました。Before both healings, Peter and then Paul stare at the man who's to be healed. 2人が癒される前にペテロとパウロはその癒された男性をじっと見ました。Both healings happen near temples. 2人が癒されたのは神殿の近くでした。
And both healings happen through faith. そして2人とも信仰を通して癒しが起こりました。 But what happens after the healings is quite different. でも癒された後のことが全く違います。 In Peter's case, he is able to show the Jews that the healing proves that Jesus fulfilled the promises that God had made to Abraham and the Jewish nation. ペテロの場合、この癒しによってアブラハムの約束をイエスが成就したことをユダヤ人に見せることができました。 In Paul's case, the people of Lystra try to worship him and Barnabas. パウロの場合はルステラの人たちがパウロとバルナバを礼拝しようとしました。 They called Barnabas Zeus and Paul Hermes. 彼らはバルナバをゼウスとパウロをヘルメスと呼びました。 I think we'll be able to understand the problem that Paul and Barnabas had here a bit better if we think about humor. ユーモアについて考えてみると、この箇所でパウロとバルナバがここで経験した問題をもっとよく理解できると思います。 Let me tell you a physics joke. ここで物理的ジョークをお話しします。Okay. This is how it goes. Heisenberg went for a drive and got stopped by a traffic cop. ハイゼンブルクは運転をしていて交通警察に止められました。 The cop asked him, "Do you know how fast you were going?" 警察は、あなたはどれだけスピードを出してたか知ってますかと尋ねました。 Of course, Heisenberg replied, "No, but I know where I am." ハイゼンブルクは答えました。いいえ、わかりませんが、どこにいるかはわかります。 No one's laughing. それも What do you think? Is that funny? 皆さんはこの会話が面白いと思いますか？ If you were a physicist, you would be dying right now. このジョークは物理について知っていなければ、ごめんなさい。That joke is just not funny at all unless you know something about physics, right? このジョークは物理について知らなければ全く面白くありません。I'm not even going to explain it to you because if I did, you'd just fall asleep. じゃあ私はもう説明はしません。なぜならみんなが寝てしまうのが嫌だからです。Let's try some Japanese humor. では日本のユーモアを見てみましょう。I found this game show video that seems to be funny. 面白いらしいゲーム番組を見つけました。 Let's have a look. これもうそうだもんな。これ名勝負見れそうだな。名勝負頑張るよ。めくれた方負けるね。打つのは誰だ。頑張れ。I don't get it. 私にはちょっとよくわかりません。It just doesn't seem funny to me. 私には面白いとは思えないのです。Humor is really tricky. ユーモアっていうのはとても厄介なものです。You have to understand culture and language really well to get someone else's humor. 誰かのそのユーモアというのを理解するには文化や言葉をよく熟知してなければなりません。Otherwise, your joke just falls flat. No one laughs. そうしなければそのジョークは全く面白くないものになって誰も笑わないものになります。And this is kind of what Paul and Barnabas discover in Lystra. このことにパウロとバルナバはルステラで気づきました。They learned that, what makes sense to the Jews doesn't necessarily make sense to the Gentiles. 彼らはユダヤ人が異邦人のことを、理解できないことがあることを学びました。Healings prove the presence of divine power. 癒しは神の力を証明しました。But Gentiles don't automatically connect healing to God and to his Messiah, Jesus. しかし異邦人には神様の癒しとメシアであるイエスが、自動的に結びつくことがないのです。Next, we see that Paul and Barnabas, they changed their tactics. 次にパウロとバルナバが、方法を変えたことを見ていきます。For people with a Jewish background, Paul would preach the gospel through the history of Israel.
ユダヤ教のバックグラウンドがある人たちにパウロはイスラエルの歴史を通して福音を説教しました。He would show people how Jesus' work of redemption is the fulfillment and completion of all of God's plans for his people. 彼はイエスの贖いの技はすべての人への神の計画が成就し完成することであることを改宗に見せました。But have a look at what he says to the Gentiles of Lystra. しかしルステラで異邦人に彼が語ったことを見てください。Friends, why are you doing this? We too are only humans like you. We are bringing you good news, telling you to turn from these worthless things to the living God who made the heavens and the earth and the sea and everything in them. In the past, he let the nations go their own way, yet he has not left himself without testimony. He has shown kindness by giving you rain from heaven and crops in their seasons. He provides you with plenty of food and fills your hearts with joy. 言った。皆さんどうしてそんなことをするのですか？私たちも皆さんと同じ人間です。そしてあなた方がこのような虚しいことを捨てて、天と地と海とその中にあるすべてのものをお作りになった生ける神に立ち返るように、福音を述べ伝える者たちです。過ぎ去った時代には、神はあらゆる国の人々がそれぞれ自分の道を歩むことを許しておられました。とはいえ、ご自身のことを証ししないでおられたのではありません。すなわち恵みをもって、天から雨を降らせ、実りの季節を与え、食物と喜びとであなた方の心を満たしてくださったのです。Paul and Barnabas are barely able to stop the people of Lystra from worshiping them. パウロとバルナバはかろうじてルステラの人たちが彼らを崇拝することをやめさせました。But once they do, Paul begins to explain the gospel in a way that made sense to the Lystrans. しかし彼らがそうするとすぐにパウロはルステラの人たちに分かるように福音を説明し始めました。This was a rural area with lots of farmers. この地域は農家の人が多く住んでいる田舎でした。So he uses words and concepts from their everyday lives. だから彼は日々の生活に馴染みのある言葉や考え方を用いました。This explanation is biblical, but he doesn't quote scripture since his audience hasn't read the Bible. 彼の説明は聖書的ですが、彼の話を聞く人たちは聖書を読んだことがなかったので、聖書の言葉を引用しませんでした。He begins with their religious practices. 彼は彼らの宗教的な習わしを使って始めます。The Greeks considered Zeus to be the god of heaven. ギリシャの人たちはゼウスは天空の神と思っていました。The god of the underworld was Hades. 冥界の神はハデスでした。Their god of the sea was Poseidon. 海の神はポセイドンでした。And the people of Lystra considered Cybele to be the god of the earth. そしてルステラの人たちはキュベレは大地の母神と考えていました。So Paul begins by saying, these gods are false. だからパウロはこれらの神々は真実でないことを語り始めました。They're all idols. これらの神はすべて偶像です。There is only one true God. 唯一の真実の神だけです。And he made everything, heaven, earth, sea, everything. そしてその方は天、地、海すべてをお作りになりました。Turn to him, know him. そして彼に立ち返りなさい、彼のことを知りなさい。Then in the second part of his sermon, Paul answers the natural question. 彼の説教の後半ではパウロはよく聞かれる質問に答えます。If God is so great, why are we just now hearing about him? 神様がそんなに素晴らしい方ならなぜ私たちはたった今神様について聞いているのですか？ The answer is God's timing. その答えは神様の時があるからです。Before Jesus came, God gave the nations hints about himself and nature. イエス様が来る前に神様はその国々の人たちに自然の中に神様自身のヒントを与えました。He provided them with rain, food, and joy. 神様は雨、食べ物、そして喜びを与えました。He revealed himself in nature. 神様は自然の中に神様自身を表しました。This is what theologians call natural theology. これが神学者が自然神学と呼ぶものです。Just by looking at the world around us, we can get a sense of who God is and how great He is. 私たちの周りの世界を見ることで神様の存在と素晴らしさを感じることができます。But most importantly, Paul starts with the basics. でも最も大切なことはパウロが基本的なことから始めたことです。There is one God. 唯一の神だけです。And he explains the basics
using familiar terms and concepts. 彼はその人たちがよく知っている言葉や考えを使って基本的なことを説明しました。This really reminds me of our orchard project. これは私たちの果樹園計画を思わせます。As you know, we have just planted an orchard. 皆さんもご存知の通り、私たちの果樹園に果物の木を植えたばかりです。As we care for the trees, we hope to interact with the neighbors around the church. 私たちが木を世話をしながら、私たちは教会の近所の人たちと交流を図ることを望んでいます。And when the fruit comes, we're going to give it away to our neighbors as an expression of love. そして果物が出来上がったら、私たちの愛を示すために近所の人にその果物を配ります。It's just a really simple way of connecting with people on familiar territory. それは私たちが慣れ親しんでいる場所にいる人たちと関係を持つとてもシンプルな方法です。Many people around here are farmers. この教会の周りに住んでいる多くの人たちは農家です。And last time I checked, everyone eats. そして、みんなに聞きましたけど、すべての人は食べます。As Christians, we should constantly be looking for ways to connect with people. クリスチャンである私たちはいつも人々との交流の方法、日々の生活の中でWays to share with them about God through everyday life. 神様のことを分かち合う方法を探すべきです。However, do you realize that our attempts do not always succeed? でもそれを試みてもいつも成功するわけではないことを、認識しなければなりません。Since Lindsay and I have never grown fruit trees, it is entirely possible that we will kill the orchard before the fruit comes. リンジー先生と私は今まで果物の木を育てたことがないので、果物がなる前にその木を枯らしてしまう可能性があります。So if you see us about to do that, stop us, by the way. Sometimes you try to connect with your neighbors and you know it just doesn't work. 近所の人との交流を試みてもうまくいかないことがあります。You never have the opportunity to share about God. 神様のことを分かち合う機会が全くないこともあります。Or when you do, they just don't respond. また皆さんが、試みてもやってみても応答がないことがあります。Even Paul had this experience. パウロさえもこのことを経験しています。He gave a nice little sermon to the crowd like Peter had done in chapter 3. パウロはペテロが3章でしたように群衆に素晴らしい説教をしました。After Peter's sermon, hundreds of people became Christians. ペテロの説教の後、何百人もの人がクリスチャンになりました。But look what happened after Paul's sermon. でもパウロが説教をした後に起きたことを見てください。Then some Jews came from Antioch and Iconium and won the crowd over. They stoned Paul and dragged him outside the city, thinking he was dead. ところがアンテオケとイコニオムからユダヤ人たちが来て群衆を抱き込み、パウロを石打ちにし死んだものと思って町の外に引きずり出した。He is stoned and left for dead. Okay, Thomas. The mission in Lystra looks like a complete failure. パウロは石打ちにされ、死んだと思われて放置されて、ルステラでの宣教は完全に失敗のように思われました。Actually, I think we can best understand what happened in Lystra through microwave popcorn. 電子レンジで作るポップコーンの様子を見ると、ルステラで起きたことを一番よく理解できると思います。I'm just going to put some nice, delicious microwave popcorn in here. 電子レンジにポップコーンを入れてみます。And get it going. Yeah. So, after being stoned, Paul got up and went back into the city. 石打ちにあった後、パウロは起き上がって町に戻りました。This was not a miracle of resurrection. これはよみがえりの奇跡ではありませんでした。The people simply thought, Paul's dead, and they left. 人々は単純にパウロが死んでいなくなったと思いました。Fortunately, he had only passed out, maybe with a concussion, I don't know, and he woke up after they left. こんなことに彼は、よく理由は分かりませんが意識を失っただけで、それで人々がいなくなった後起き上がりました。
So, fearing for their lives, Paul and Barnabas left the next day for the city of Derbe. そして彼らが起き上がった後、パウロとバルナバは次の日にデルベに行きました。They were quite successful in Derbe, and many became Christians. 彼らはデルベではとても成功し、多くの人がクリスチャンになりました。Then they returned to Lystra. そして彼らはルステラに戻ってきました。As I think about it, I just don't know if I would have done that. でもこのことを考えるときに自分がそれをできるかは本当に分かりません。This is where we learn an important truth about sharing the gospel, especially with those who are starting at zero. 私たちが福音を分かち合う、特にゼロからのスタートの時について私たちが学ぶ重要なことです。Just a second, this thing will only do 2 minutes at a time, so I have to help it. So, is there anyone here who likes popcorn? この中でポップコーンを好きな人いますか？ Yeah? Well, fortunately, I pre-popped some because, there it's starting to go. It is starting to go. But this thing is taking a long time. So who raised their hand? Who likes popcorn? ポップコー Yeah? ン好きな人。 Shadrach, you want to come up here and try some of this? Oh, actually, let's use the one now that it's going here. Okay, this one will certainly taste better if I can open it. Ooh, that's hot. Okay, try some of that. I wish Thomas could come and help me. Oh, you want some, Thomas? No. So, let me ask you guys something. It's hot, yeah. Did all of the popcorn kernels in there pop? You can look in there. Did they all pop? No. この中で全部のコーンがなんていうのかな、破裂してるでしょうか。You know, I have never once in my life made microwave popcorn and seen all of the seeds pop. 電子レンジでポップコーンを作った時に全てのポップコーンの種がこうやって破裂してちゃんとポップコーンになってたことは一度もありません。Maybe I'm just doing it wrong. I don't know, but they don't ever always pop. やり方が間違ってないかもしれませんが、全てがポップコーンになってたことは一度もありません。But did some of them pop? Yeah. And were they good? Yeah. So, in spite of everything that went wrong in Lystra, Paul's time, his effort, and suffering had not been wasted. でもルステラで全てのことがうまくいかなかったこともありましたが、パウロの時間、努力、そして苦しみは無駄ではありませんでした。Look at verse 21 through 23. 21節から23節を見てみましょう。Then they returned to Lystra, Iconium, and Antioch, strengthening the disciples and encouraging them to remain true to the faith. We must go through many hardships to enter the kingdom of God, they said. But Paul and Barnabas appointed elders for them in each church, and with prayer and fasting committed them to the Lord in whom they had put their trust. ルステラとイコニオムとアンテオケットに引き返して弟子たちの心を強め、この信仰にしっかりととどまるように努め、私たちが神の国に入るには多くの苦しみを経なければならないと言った。また彼らのために教会ごとに長老たちを選び、断食をして祈って後、彼らをその信じていた主に委ねた。See, not many kernels popped in Lystra. ルステラでは、多くのその種っていうかそのコーンが破裂することがありませんでした。
but some of them did. でもそのポップコーンのようにポップコーン開いたものもありました。Paul and Barnabas had left a handful of believers in Lystra. パウロとバルナバはその場所に、ルステラの場所にその一握りのその信者を残しました。And now they've returned to them. そして彼らは戻りました。 They 彼らのところに戻りました。 prayerfully appoint church leaders. そして彼らは祈って教会のリーダーを指名しました。 And they gave them these words of encouragement. そして彼らにこれらの励ましの言葉をかけました。 We must go through many hardships to enter the kingdom of God. Yes! 私たちが神の国に入るには多くの苦しみを経なければならない。 Isn't that encouraging? It is important to realize that becoming a Christian doesn't necessarily make life easier. クリスチャンになることは必ずしも人生が楽になることではないことを認識することが大切です。But the blessings of the Christian life are wonderful. でもクリスチャン人生の祝福は素晴らしいものです。So much so that any hardships that may come are worth it. ですからクリスチャン人生の伴う困難は価値のあるものです。When we think about Paul's return to Lystra, we also notice that he doesn't preach on the streets anymore. パウロがルステラに帰ってきた時、彼はもう二度と道で説教することがなかったことに気づきます。He meets in the homes of Christians with small groups of people. 彼はクリスチャンの家で小さな集まりの人たちと会いました。I think there is actually a change in his strategy that we're seeing here. 私はここで彼が方法を変えたのだと思います。When we share the Christian message with those who start from zero, lots of explanation is necessary. ゼロからのクリスチャンの方にメッセージを分かち合うときはたくさんの説明が必要です。This goes back to microwave popcorn. ここでまた電子レンジのポップコーンの話に戻ります。As I've said, I've never been able to get all of the kernels to pop in a single bag. 私は一度も袋の中に入っているそのコーンのすべての種を破裂することはできませんでした。You know what I have discovered though is the longer you leave it in this thing, the more of them do pop. でも私が気づいたことは長い間電子レンジにそれを入れておいたらたくさんのポップコーンができました。So, this bag was left in the microwave only a very short time. これらのバッグはちょっとだけ少しの間だけ電子レンジに入れました。And there's some delicious popcorn in here, but also a lot of seeds. ポップコーンになったのもありますけれども、たくさんのコーンのままのものもあります。This bag, on the other hand, was left in a long time. And look, I've got a lot of popcorn there. このバッグは、たくさん電子レンジの中に長い間入れておいたので、たくさんのポップコーンができています。So you guys can pass this around and try some if you want. 食べたければどうぞ。When working with the Gentiles who have no knowledge of the Bible, Paul learns to spend lots of time talking with them and building relationship. 異邦人ゼロから始める異邦人の人たちに、パウロが話すときに、パウロは長い時間をかけて関係を築いていくことを学びました。As Acts goes on, he will preach to Jews and Gentiles with some knowledge of the Bible in synagogues. 使徒の働きが続いていく中で、パウロはユダヤ人の街道で聖書の知識を持っているユダヤ人と異邦人に説教します。But with Gentiles starting from zero, he only preaches to large groups, either when the Gentiles request it or when defending himself before Roman officials. しかしゼロから始める、異邦人たちに、メッセージをするときには、異邦人たちがリクエストしたとき、またはローマの役人の前で自分たちを守られるときにだけ、大きなグループに説教します。It's like the popcorn. それはポップコーンのようです。Those starting from zero just need time to cook longer if you want all the kernels to pop. もし皆さんがコーンがポンと破裂することを望んでいるならば、ゼロから始めた人たちには少し長い時間かけてそれを作る必要があります。So let's recap. では今日のお話をまとめてみましょう。First, Paul's experience of sharing the gospel with those who are at zero teaches us to be careful. ゼロからスタートする人たちに福音を分かち合ったパウロの経験は私たちが慎重になることを教えています。What makes sense to us may not make sense to Japanese people at first.
私たちが理解していることは、すぐに日本人の人には理解してもらえないかもしれません。Second, Paul's experience teaches us to start our explanation of the gospel with everyday life. 2、パウロの経験は日々の生活のことを用いて福音の説明を始めることを私たちに教えています。You know, the Christian message has something to say about absolutely everything. キリスト教のメッセージはきっぱりとすべてのことについて語っています。So learn what people care about, then start there. だから人々が大切にしていることを知らなければなりません。そしてそこから始めるのです。If they care about farming, start with farming. 農業のことについて大切にしている人たちには農業のことから話し始めるのです。If they care about astronomy, start there. 天文学に詳しい人がいたらそこから始めるのです。If they care about finding happiness, start there. 喜びを見出したいと思っている人がいたらそこから始めるのです。Third, realize that those who start at zero really turn to God quickly. 3、ゼロから始めた人たちがすぐに神様に立ち返ることはほとんどないことを知らなければなりません。Most of the time, they need to spend a lot of time in the microwave. 多くの場合、その人たちは電子レンジで長い時間過ごさなければなりません。So build good relationships with your neighbors and your loved ones. そのことによって皆さんの周りの人、愛する人たちと良い関係を築きます。And look for and pray for opportunities to talk to them about the gospel. そして祈り、彼らに福音を伝える機会を待ち望むのです。If there's anyone here today who would say, you know, I've been in the microwave long enough. 今日もしかしたらこの中に私は電子レンジの中に十分長い間いましたという人がいるかもしれません。And you're ready to become a Christian. そしてクリスチャンになる準備ができていますという方 Would がい you るかもしれません。 just please let me know or one of the deacons? その方はどうぞクリスチャン世界役員の人にそのことを伝えてください。We would love to pray with you. 一緒にお祈りさせていただきます。Worship team, please come.